Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg hmov tshua. Hnub no ces kuv yuav tuaj mus lawm pem qub zog na. Kuv hais rau nej los ntev ntev lawm hais tias kuv yuav coj nej tuaj, peb yuav mus lawm pem toj siab no. Hnub no kuv xyeej sij hawm lawm, nej los saib kuv, peb yuav mus lawm pem toj siab nawb. Peb yuav mus saib kuv lub qub tsev seb zoo li cas lawm. Ob, tej vaj tej tsev, peb txog ntua pem tsev lawm nawb. Cov me nyuam rov qab los muab tej khoom ua si. Tus tub hlob tus no na, me nyuam nyias rov qab los lauj nyias khoom hauv tej tub los ua si dua na. Nyias rov qab muab nyias tej khoom los ua si. Daim no yog ib daim fais xeem na. Me nyuam rov qab nyias luag nyias ntxhwb ntxhi, los txog nyias lub tsev nyias rov qab luag ntxhwb ntxhi na. Tiam sis tsis paub hais tias xyov niam thiab txiv nyias xav nyias li cas, tab sis me nyuam mas zoo siab na. Lub qhov rooj tag lub nram no, ntawm no tus ncej tas. Me nyuam los ua si, muab tsheb ua si li no na ib tsoom saib na. Muab tsheb ua si no, tus no yog tus nrab, tus no yog tus yau. Tus no yog tus yau na, tus no na. Tus no yog tus yau. Tus no yog kuv tus niam tsev na. Qhov rooj txag no, qhov no yog nraum mos kaum na. Nraum mos kaum, nyuam qhuav tuaj txog xwb ces vaj tsev sw sw na ib tsoom saib na. Tsev sw sw xwb los nej xob xav li cas na. Nyuam qhuav tuaj txog xwb ces tsis tau muaj leej twg tu na. Ntshe tseem yuav khaws tseem yuav tu thiab. Ib pliag tom ntej no tej zaum nej yuav, los yog lwm daim no nej yuav pom kuv khaws thiab kuv tu tej khoom no na ib tsoom saib na. Mus ntev ntev tuaj txog ces lawv ziab khaub ncaws nplawg ntiag rau tej roob vaj no, rau tej ntsa vaj laj kab no. Qhov no mus rau tim no ces yog tus dej uas peb da da na, tus dej kais los yog tus dej Nab Koj uas peb da da na. Los tuaj txog ces peb mus saib kuv niam tais li teb pem luaj ib hnub teb no na. Ho wb ob niam txiv ces yuav tuaj mus xauj liaj no na. Ho kuv niam tais ces yuav tuaj mus luaj teb no na. Wb ob niam txiv yuav tuaj mus saib xauj liaj, tab sis yog ntshe ntev ntev ces ntshe xyov liaj zoo liaj li cas tas li lauj, liaj ntshe fab fab lawm liaj. Tiam sis tsis paub hais tias mus xyov puas pom nkoj los tsis pom nkoj li na. Mus yuav mus nram hav dej mus. Yog hais tias pom nkoj ces peb thiaj li tau mus ua ke, yog tias tsis pom nkoj ces ntshe wb yuav tau mus ko taw rau nej saib na ib tsoom saib na. Yog tsis pom nkoj ces yuav tau mus ko taw tiag tiag lauj ib tsoom saib lauj. Xyov nkoj nyob nkoj qhov twg li na. Ntshe nkoj ntshe muaj lwm tus pab caij los. Nrhiav tsis tau nkoj li, tsis muaj ib lub twg zoo li lub yuav caij li lauj. Tej dej du lug xwb los neeg caij tag caij nkoj tag, tsis muaj nkoj li lauj. Tsis pom nkoj ces ntshe yuav nquam lub no pem nrhiav nkoj sab puag tid saib puas pom nkoj nyob puag tid na ib tsoom saib na. Maj mam nquam lub no mus nrhiav nkoj lawm puag tid saib puas pom lauj. Yog hais tias tsis pom nkoj ces ntshe yuav mus ko taw tiag tiag lauj ib tsoom saib lauj. Txawm yuav mus ko taw xwb los nej yuav tsum nrog kuv mus saib na, mus saib ua ke ne ib tsoom saib na. Thiab nquam nkoj no tsis txawj nquam los nej xob xav li cas. Tsis tau nquam nkoj dua thiab tsis txawj nquam nkoj los tsis pom nkoj ces ua siab mus ko taw lauj ib tsoom saib lauj. Xyov dab tsi tseem chob ko taw thiab ne, yog kuj tsis pom pos li thiab na. Xyov nws yog nws dab tsi chob ko taw li na. Pheej chob chob ko taw ces muab khau hle los saib. Nej ua siab ntev nrog kuv mus na ib tsoom saib na. Ua siab ntev nrog kuv mus ib chim seb yuav mus txog liaj zoo li cas na. Nrog kuv mus ua ke na ib tsoom saib na. Tej kev no zoo li peb Hmoob tej toj siab tej txoj kev tiag tiag na ib tsoom saib na. Npaj npaj noj tseem txom txom nyem tseem mus ko taw mus li no xwb na ib tsoom saib na. Txog ntua liaj lauj, liaj fab tiag tiag li lauj. Liaj ces twb tsis khwv liaj li os. Xyov liaj yog liaj dab tsi li, tsis khwv liaj li. Tej xyoob tej ntoo ces twb loj li no tag. Fab li fab xwb. Ib tsoom saib, liaj fab fab lawm. Xyov yuav ua li cas ua thiaj li ua tau yooj yim os ib tsoom saib. Cov liaj zoo li no na, muaj tuaj tej pom no, tej pom no mas luaj nyuaj kawg kiag na. Qhov no mus rau pem na ib tsoom saib na. Qhov no mus rau pem na, qhov no rau pem. Kav liam, qhov no ces nws nyob nws tus ntswg no ntswg thiaj tsis pob. Thiab yus muaj ntsis nkees luaj thiab ces a xais ua li ntawd na ib tsoom saib na. Liaj qhov no rau pem na daim no. Ho lawv sab tim no ces zoo li no na, muaj pob zeb li no na. Puag pem tej no lawv luaj teb tas li ib tsoom saib. Lawv luaj teb ntau tiag na ib tsoom saib na, teb mas ua phab ua pheev li na. Rev huab txhib no yog ib rev qaub tshaj plaws na ib tsoom saib na, qaub tshaj plaws yaim ces nplaig ces mob cuag li cas xwb na ib tsoom saib na. Qaub tiag tiag li na, yog leej twg noj qaub huab txhib ces los peb mus noj ua ke na. Tab sis kuv tsis tshua xis qaub thiab ces kuv yuav tsis noj rau peb saib, vim rau qhov tias qaub dhau lawm. Kuv ib txwm tsis xis qaub thiab na ib tsoom saib na. Tej pheev no ces lawv muab luaj teb tag nrho na ib tsoom saib na. Tej pheev no ces lawv muab luaj teb tag nrho li, teb li teb xwb na. Tej no ne teb li teb xwb lauj, lawv muab luaj teb tag li lauj. Nyob teb chaws no ces nyuam qhuav txawm hav ntoo xwb na. Ob peb xyoos thaum kuv tseem nyob ces hav nqeeb npog luas xwb na, tej no ces hav nqeeb li hav nqeeb xwb na. Tau peb xyoos no lawv muab tso nyuj tso twm noj tso tsiaj noj thiaj li txawm ua tej nyuag hav ntoo hav nroj hmab, tej nyuag nroj zoo li no xwb na ib tsoom saib na. Nyuam qhuav ntoo nyuam qhuav pib loj no xwb na, ces tsis muaj teb ua ces lawv tseem muab luaj ua teb tag lawm thiab na. Ho nram no yog lub pas tauv na, yog hais tias pas tas yog tias tau nkoj ces kuv yuav tuaj puag nram no tuaj no rau hauv no ntag na, ces tuaj saib liaj puag hauv na. Tab sis pas tas nrhiav nrhiav tsis pom nkoj ces kuv thiaj ua siab tuaj ko taw tuaj, deb kawg kiag ib tsoom saib. Tuaj li ib xuab moos mam li tuaj txog na. Yav tas los thaum lawv tsis tau tauv tus dej no ces kuv kuj tuaj tuaj ko taw thiab mas, tab sis lawv tauv dej ces yuav tau tuaj nkoj raws li qhov yooj yim zog, tab sis nrhiav tsis pom nkoj thiab ces kuv los txog qhov no ces kuv thaij dej rau peb saib na ib tsoom saib na. Ces los txog qhov no ces kuv los yuav mus txiav taws, kuv yuav los mus txiav taws rau peb coj mus rauv na, hmo no tsis muaj taws rauv. Yuav los mus txiav taws es coj mus rau peb rauv na ib tsoom saib na. Ces txiav taws tej hav kub hnyiab zoo li no na ib tsoom saib na, tej hav no tseem ua hav kub hnyiab li puag thaum peb tseem nyob nyob thiab na ib tsoom saib na. Tej nroj no lawv muab hlawv kub hnyiab tag zoo li no na. Tej taws no los tawv tag tas ib tsoom saib, tawv tiag tiag li. Los txog ntawm no ces txiav taws, txiav taws es taws ces yuav mus tsev na. Ces kab tias txiav taws es taws ces mus tsev ces ntshe tsaus ntuj lawm, ces ntshe kuv yuav tsis khoom thaij rau nej saib lawm. Ces los txog li no hnub no kuv tuaj mus saib liaj thiab kuv los txog tom kev no ces kuv ho los txiav taws li no na rau nej sawv daws saib na ib tsoom saib na. Es txawm tias tsis zoo saib los nej ho xav li cas thiab nej ho nrog kuv saib thiab na. Peb sawv daws nyob rau hauv YouTube ua ke ces peb yuav tau sib txhawb nqa sib hlub sib pab nyob rau hauv YouTube no na ib tsoom saib na. Txawm tias kuv ua tau tej yam npab npab noj thiab ua tau tsis raws nej siab xav, ua tshuav tej ntu tej ntu uas ua tsis kawg los nej kuj txhob xav li cas thiab, rau qhov tias lub sij hawm yus ib leeg ua xwb ces nws yuav zoo li no na. Thiab thaum yus yuav mus ua lawm ces ho tsis muaj tus los tsom koob lawm, thiab thaum yus los tsom koob ho tsis muaj tus ua lawm, ces nws yuav zoo li no los nej ua siab ntev nrog kuv saib no ib tsoom saib na. Peb Hmoob lub neej ib txwm nyob pem toj siab ces tseem ev kawm zoo li no na, tseem ev kawm ev taws zoo li no na ib tsoom saib na. Tseem ev kawm ev taws li no. Ces los txog ntawm no ces kuv nog taws na, ces kuv nog taws ces kuv yuav ev los mus tsev na. Ces kuv yuav tig los mus tsev lawm lauj ib tsoom saib lauj. Es peb mam li sib ntsib dua rau lwm daim movie dua tshiab, peb mam sib ntsib dua daim video lwm daim tshiab na ib tsoom saib na. Los txog ntawm no ces tsuas foom kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, es tsis muaj dab tsi, tsuas yog thaij me ntsis me ntsis li no rau nej tau saib. Kom nej pom hais tias kuv tuaj mus rau pem toj siab lawm, es kuv tuaj mus ua tej dej num pem toj siab zoo li cas no na ib tsoom saib na. Li ntawd na, sib ntsib dua na ib tsoom saib na, sib ntsib dua lwm lub caij lwm lub nyoog na ib tsoom saib na. Ces kuv mus lawm na ib tsoom saib na.